أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. عليكم السلام. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. صدق الله العظيم. قال جماعتي قال مسلمانا دوی آیتا سورة نساء ده آیتا 58 ده رب مجل جلاله بدحب مسألة جرام، بدحب مسألة önemli، بدحب مسألة مهم أمر مدكه. دوان تشتا ده شکل گو خودی امر وکری بوی شکلی بکن. یک، إن الله يأمركم. خودی امر ودکه، خودی و مجبور دکه. ده امرتیا خودی ده مجبوریت ده بکیفا خوابون تنه. خودی امر ودکه أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. ون أمانتا تسلیمی خودی وان بکن. یعنی یک بوه باور بو، بوه امین بو، تشکی و تشکی خواه دانی جم و لازم وی امانت هانه و تسلیمی خودی بکن. یعنی حاشا دوی امانت ون چه نکن؟ ون اخانت خیانت نکن. چوا گو پیغمبر علیه الصلاة والسلام سه حب علامت منافقه دهجمیره، یک جوان جی و اذا ائتمن خانه. وقتی گو انسان پی امین به او جی اخانت بکه، او اینا علامت منافقتیه. پیغمبر به علیه الصلاة والسلام اجانا في خبردان بیجم دمکه ده ایگو پر نیارتیا پیغمبر دکرن علیه الصلاة والسلام، ایگو پر دشمنانتیا وی دکرن، ایگو غمی بکشن. انسان کافر مال خوی قیمتلی değerli داتانی جم پیغمبر علیه الصلاة والسلام. زانبون کی پیغمبر اخانت ناک. محمد الامین علیه الصلاة والسلام güvenilir peygamber, güvenilir Muhammed aleyhissalatu vesselam. Vakti ki Muhammed evi hicret bike aleyhissalatu vesselam, Hazreti Ali dinav cih xwe dixe xew, diheb stratejî. Yek jê guwa Muhammed xew de aleyhissalatu vesselam, asıl nego peygamber aleyhissalatu vesselam Hazreti Ali xis şuna xweş bo xatirê go müşrika bidixapandin. Hazreti Ali danî şuna xwe ji bo xatirê go emanetê Qureyşiya ew emanetê cem peygamber teslimî xudî wan ke peygamber loma Hazreti Ali şuna xwe deşt aleyhissalatu vesselam. Yani em ümmeta peygamber ki werê aleyhissalatu vesselam انسان کافر پی باور دبو امانت خو داتانی جمع پیغمبر اخانت حاشا امانت وانت کر، اما نیازخ کی ام امتا وی پیغمبر گو ایرو ام هفته باور نابن اشیاء خو امانت دین جمع هفته، ام هفته باور نابن که ام ایشی هفته راست بکن، ام هفته باور نابن که حاشا عفت خو تسلیمی هفته بکن. حالبوکی انسان کافر به پیغمبر امت باور بوی علیه الصلاة والسلام، ام به هفته باور نابن. او یک اید دنیا تشتی گو خدا جل جلاله امر ما پید که یک جی ام امانت انسان تسلیمی وا بکن. اید دنیا و اذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل. وندناوا انسان دون حکم بکن بعدالت حکم بکن، بدویگو حس خوا حکم نکن. السلام علیکم. علیکم السلام. باقرباتی مروفتی حکم نکن، بمقام و زنگینتی نابینا انسان حکم نکن. یعنی دحب انسان هاتن جمتا افندم فلان کس و مقامی وی هیه. Ez wî me ez bêjim tu heqsizî belkî bixeyde filan keso zengîn e ez bêm tu heqsizî belkî zekatê nedimê belkî mal nedimê belkî li min qate nebe örnek filan keso tu heqsizî aîla wî heye wê tadil min bike naxêr. وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل Xuda Celle Celaluhu dibê wextê we hukm kir di nabêna însana de bi edaletê hukm bikin. Çima? Çunkî Xuda Celle Celaluhu İnnallaha ye'murukum bil edl. Xwedê emrê we bi edaletê dike di nabêna însana de, di nabêna aîla xwe de, di nabêna efradê malê xwe de. Xwedê Celle Celaluhu emrê we bi edaletê dike. Çawa ku Pêxember aleyhî selatu weselam di qiyametê de heft sinif însan hene, heft taîfe, heft firqe, ewan heft firqa di bin siya erşê Xwedê de ne, ji xeyrî siya erşê Xwedê pêvtir sî tun in, Xwedê bi çavê rehmê li wan heft firqa mêze dike, Xwedê wan mihafize dike, Xwedê wan dixe bin kontrola xwe. Gelî Mislimana yek ji wan jî ê pêşik Xwedê wan dixe bin siya erşê xwe, Îmamun adîlun, îdareciyê edaletlî, yûneticiyê edaletlî. Te dî canek mere vê xeber da xeberdanê dibêje, em dibên qey îdarecî gerek ê ku me yûnetmîş bike xa na. Tu di mala xwe de îdarecî kî lazim e tu edaletê bikî. Tu di gundê xwe de îdarecî kî, yûneticî kî, lazim e tu edaletê bikî. Tu di çewra xwe de, di îlça xwe de îdarecî kî, lazim e tu edaletê bikî. Tu di îla xwe de îdarecî kî, lazim e tu edaletê bikî. Tu di ulka xwe de îdarecî bî, lazim e tu edaletê bikî. Tu di dinyayê de îdarecî bî, lazim e tu edaletê bikî. Te dî Seîd bnî Amir el-Cumehî rediyallahu anhu ji Hezretî Emer vê xeberdanê rediyallahu anhu tu bi edaletê di heqê însana ji Xwedê bitirsî, tu di heqê Xwedê jî însana bitirsî. Ve loma Rebbê me Celle Celaluhu wextê we hukm kir nabêna însana di bi edaletê hukm kin. Di benzerê vê ayetê de Xwedê Celle Celaluhu Feaslihû beyne exeweykum wettaqullah Sulhê, lihevhatinê, barişê, aşîtiyê di nabêna birayê xwe çêke, wextê ku te çêkir jî ji Xwedê bitirse. Yanî hesabê Xwedê bira hebe. Ez ê filan keso li hevdê bînim, yek tadê li yekî dike, zulmê li yekî dike, tê herî wan li hevdê bînî ê mazlûm tu jê re dê ji xwe re îdare bike. Êk zulmê dikî bêheret heqsiz î. Tu nebaşiyê dikî, tu zulmê dikî, ev tiştê ku tu dikî ne rast e. Di sulha nabêna însana de gerek kesînlikle merev ji Xwedê bitirse. Çawa ku Umer bin Ebdulezîz rediyallahu anhu dibê însanê ehmeq ê ku dînê xwe ji bo dinya xwe bifiroşe. Çimkî dinya geçicî ye. En ehmeqê ehmeqa kî haşa efû bikin. En însanê ehmeq di dinyayê de kî wexta ku were pirsandin ê ku dînê xwe ji bo dinya însana difiroşe. Dînê xwe ji bo dinya însana difiroşe. Ve loma em jî heya karibin yek jê em di emanetê însana de îxanetê nekin ê di doya em di nabêna însana de bi edaletê hukm bikin. Înnallahe ni'imma ye'izukum bih, Xuda celle celaluhu di van her du tişta di weaz li we dike. Te dî carna özellikle taziya tê gotin, carna li camiya dibê sêda ka bi xêra xwe hinkî weaz li me bike. Vê wexta em ji bo weaza hatine. Ev jî aslında Rebbê me celle celaluhu evê weaza hanê li we û seydayê we her wa jî dike. Înnallahe ni'imma ye'izukum bih. Xwedê çiqa van her du tiştan weaz li we kiriye. Bi emanetê însana hûn îxanetê nekin, hûn di nabêna însana de bi edaletê hukm bikin. Çima? Înnallahe kane semî'en besîra. Xuda Celle Celaluhu her tiştî dibihîse ve her tiştî jî dibîne. Carna hinik însan wextên nabêna însana di hukmkî dikin, tabî çend heb însan toplamîş dibin, du heb însan te dî xwe dan goşakî, yanî her wekî em ê terefdarê filan kes or derxin, Bira kes pê nizanbe, bira ê di me nizanbin, bira hayê wan ji me tune be. Halbûkî. İnnallahe kane semî'en Tiştê ku hûn dikin Xwedê dibihîse. Hayê Xwedê jê heye. Besîra Xuda dibîne Celle Celaluhu. Heya em karibin deheb însan ji bo Xwedê hatin ba merev. Haşa merev baweriyê xwe di ber yekî navêne. Yek însanekî bi te emanet bû, bi te emîn bû, güvenmîş bû, filan kes o rêkî min heye ez ê filan derê diherim, filan eşyayê min, filan malê min î qîmetlî, ez dixwazim li cem te be heya ez herim ve yaxud da ka xercliqkî, emanetkî bidime ez xerc bikim ez sibê ro ez bidim te, di wan emanetê hanê de însanê misliman lazim e îxanetê neke. Xuda Celle Celaluhu me we teva bigerin ji wan însanê ku Xwedê emrê wan bi dana emaneta teslîmî Xwediyê wan dike û Xwedê me bigerin ji wan însanê ku di nabêna însana de hukum dike bi edaletê hukum dike. Çunkî edalet di heyata însana de en tiştê önemlî ew e. 5 heb zarokê te bin. Tu ji yekê hez bikî, tu ji ê de hez nekî di edaletsiziyê dikî. Heta meşhûr ez vê xeberdanê bêjim, sehabek tê ba Pêxember aleyhîsselatu weselam, dibê ya Resûlallah ez dixwazim tu werî te bikim şahid ez ê falanca malê xwe bidim filan kurê xwe. Pêxember dibê vîna didî vanê dinê jî ya Resûlallah ez nadim, ez didim vîna tenê. Gelî cemaetê hûn zanin xeberdana Pêxember çi ye aleyhîsselatu weselam? Pêxember dibêje kî minek şahidê zulmê. Çunkî temam tu bav î, selahiyet destê te de ye, ema wexta kî tu yekî ser yekî re bigî tu zulmê dikî, tu heqsiziyê dikî. Lazim e tu di navbêna ewladê xwe de bi edaletê hukm bikî. Xuda Celle Celaluhu me ji van her du xesleta mehrûm neke. Me ji van her du xesleta nedixapandin. Me bike ji wan însanê ku însan bi wan bawer e ew jî îxanetê nakin. Me biger ji wan însanê ku însan wexta tên ba wan dixwazin nabêna wan hukm bikin bi edaletê hukm dikin. Xwedê me ji wan bigerîne înşallah. El Fatiha.